Iindaba zethu siziqala ngomyalezo weKrismesi kasekela mongameli weli umnumzana David Mabuza ubongeza abemibeli ukuba bajonge emva kwiminqantsi elithe ladlula kuyo elizwe. Usekela mongameli uthi nangona lo nyaka wohlukile kwiminyaka emibini edlulileyo abemibeli kufuneka bazonwabise kodwa ngenkathalo. Umnumzana Mabuza uncome bonke abathe bathabatha inxaxheba kwidabi lokulwa nobhubhane i-COVID-19 ukanti lo unyaka ngowokuqala ngaphandle kwemiqathango ye-lockdown. Susela ngonyaka ka-2020 abemi boMzantsi Afrika abalonwabelanga njengesiqhelo eli xesha leziyunguma nanjengoko ilizwe belisilwa nesifo secorona nesize ngeentlobo eziliqela ii-variants ukutsho. Ngaphaya kwewaka labantu lalandulela eli. Ukunyuka kolosuleleko kwabangela ukuba urhulumente amisele inkqubo yokugonywa kwabantu kuquka nemiqathango ye-lockdown. Kulo nyaka izinto zibuyele esiqhelweni. This year we celebrate Christmas and festive season free from the restrictions of the past 2 years, which were meant to curb the spread of the COVID-19 pandemic. Ngo-April walo nyaka umongameli Cyril Ramaphosa warhoxisa imo yentlekele zengaloo ndlela yaphela imiqathango ye-lockdown. Kodwa usekela mongameli ubongoze abemibeli ukuba bonwabe ngenkathalo kweli xesha leziyunguma. The festive season should not make us complacent about continued threat of HIV and AIDS epidemic. We should take the very necessary precautions to protect ourselves from risky behavior. We also end the year facing the rising levels of violence against women based on their gender, most of which comes from intimate relationships. Nangona kuthe bhazalala kulo lonke eli abantu bekwindawo ngendawo uyekonwabela iKrismesi nezihlobo nezizalwane kodwa iza kuba mnyama le Krismesi ngenxa kacimicimi wombane. Lo kaMabuza uthi ingxubakaxaka yamandla wombane eyambethe eli lizwe ibeka uqoqosho lweli emngciphekweni. We also confront other developmental challenges, including energy instability that presents itself through load shedding, which harms the economy productivity to generate the necessary jobs and growth. Ukwasebenzisa eli thuba wajonga ngasemva kumaqhina neminqantsa eligqithe kuwo eli. Also in 2022, terrible floods in different parts of our country, especially in KwaZulu-Natal, the Eastern Cape and the Northwest, killed many of our people and displays a lot of families who lost their homes. Ukanti usekela mongameli unqwenelele bonke abemibeli iKrismesi emnandi. Inkulu